pengen makan kuaci tapi nggak mau ribet? Nih jawabannya, kuaci kupas. Kita lihat seperti apa isinya. Kayak gini ya. Ini kuacinya kayak udah ditepungin gitu ya. Rasa rumput laut nih teman-teman. Oke, jadi kayak gini bentuknya teman-teman. Ini tadi rasa rumput laut. Jadi dia kayak kuaci pada umumnya tapi ditepungin. Mari kita cicip. Kalau penasaran, nih. Buat kalian yang nggak mau tangannya kotor dan nggak mau ribet, boleh sih dicoba ini. Enak kok. Terus isinya banyak lagi. Cek di keranjang ya.